Borpung Longhup Kro arong arat atum aphan nonputa KAAC pen thangnat akerap longlelang. Osomar banghini aphan kenep kangho atum Diphu Police arideng kachingnang. Langpher constituency along APHLC Women Wing kesengpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Borpung havar Longhup Kro arong pini arni anta KAAC pen kerap kapajir mate kachingthur asai keklempon avepinlang. Government pen kapanongpi kedukdet arat atum aphan job card, PMAY-G ahemso, ration card lapen barpi barso kachiti ahem ronponlo. Bonta Langtuk Kro arong arat atum lahai avarsai anta longdunde. Langtuk Kro arong arat atum voter ID lapen Aadhaar card kave atum aphai dopiklang. Rong atok kedodunkok ajok BLO atum anta laso ahavar kahumri dam iphongvetlang. Lasi KAAC atum pen Borpung Langtuk Kro arong arat atum aphan ta nanglangponvek tha pusi Langtuk Kro arong rong asar lapen abasapi atum kachiningripon. Ason ison baka office si nangpite, nangpite. Wa lam lo ti ta bai pipi dang der po. Chiningridun ta pi ale la ale dia le alam amoi lo ma dia le. Anta kedamtang avote ano abang ke nanglitum la non kekhibom aphan si kepilo no bo. Kalang lo. Oh. Acha, ante nanglitum ke kene kelong naya right do, isi alam abang ke non ke padove ta hemso po list do, laso hemso. Te JMM po scheme do ma nanglitum lang adon tin hem lang paklo. Lata ave ke di? Avelo. Oh, acha. Ajat ta nanglele, ajat ta la arju nanglelo. Oi to, cho, choro lo ante. Nangli men ke pumyong te? Dhora Kro. Dhora Kro, di, long. To. Kopi arong ni lo ho? Longhup Kro arong pa jalo. Neli asopo lo. Asopo lo. Ante dak abang ke nangli ni ke gaonbura lo ke hisap. Hisap ke gaonbura lo. Acha ante to nangli pen, to nangli putha mane isi alam abang ke non ladak, ne Longhup Kro pu ke Borpung pu abang nelitum rat atum theklong prong mane sitame rat atum theklong ke thek ding atum ke thek chini sitame ladak an vanglo ma lo hala. Oho, vangve. Oh, mane long. Vangvepin la. Oh, mane nan atok do hop aniyom lo ke di? Oh, lason aja. Lasi vangvedetlo. Lasi ante non abang ke nelitum non ladak, nanglitum along nanghumri lo, isi langlo rong abang ke. Ante government pen akerap ason theklonglepin lasi, nangpipe binong ma mante nanglitum to nangning hanghe lo lo. Ave, nelitum ning hanghe kalilo, nangleledet ong pulo. Oh, kalang. La lang, oh, hem ri ta nanglitum theklonglo ke, la long solar jeni tini la solar ihum. La pute longnelo. Acha ante nanglitum konat homosti si purilo? Nelitum lapu Nilip. Nilip di. Ante non nanglitum la hemso pen PMAY-G pu do, latrine ahem tang ho, pine akedo ahem, hemso PMAY-G pu. Scheme dan nanglitum ahemso hai longdun ma lo? Longle, lo, kelong ika lo, khobor khobor ta long di. Kalang. Alam alum nanglele. Oh. Pajal lo jo. Oh, alam alum ta lele di. Nangli abang ke ladak abang ke gaonbura ni pulo ma ho? Kalang lo. Oh, kalang ma. Cho neli nang-arjulo ante nanglitum sarpi sarphu ekdom sarru sarhang ta neli nangtheklonglo. Nanglitum, non lom sarpimar atum aphan abang government pen akejoi kipi apoisa Orunodoi pu. Nanglitum arjulonglo tahai laso poisa pu nanglitum longdun ma pente ako isi ke akesar sarru sarhang aphan poisa pi do old age pension pu laso poisa nanglitum longdun ma lo? Longle. Longle di. Bank account do ma ave ante? Bank account ta ave. Oh, acha, ante lo. Ajat ta nanglele. Ajat ta nanglele mate. Ye, manghudun laplo nelitum. Oh, to nangli ke longdun ma lo? Longle lo neli. Thangta ave? Thangta ave. Orunodoi ta klemkle. Klemkle. Lake klemji atum ta vang vang ave ma? Vang vang. Oh, acha. Oh. Nanglitum arong, mene ke, pune monit adon ko-an do-i na nangli puthek ma? Oh, la non do chong ke don throksi myang te. Don throksi. Don throksi ba. Oh, ante ene aphai ke don bang ko, bang phokep throkkep bak do ma lo? Li nang, ante li nangjibo so sap ke. Oh, li nangji di. Acha, ante la nanglitum don ladak documents ke to do-et ma lo, voter ID, PAN card, Aadhaar card lason. Aha. Oh. Kom lang. Kom lang di. Acha, ante lapu nanglitum aside a BLO ke komat lo nangli puthek ma? Hala Lairen. Oh. Chukhela he. Oh. Chukhela Lairen. Acha, ante alangli la an ladak an chevang vang ma lo? Oh, batai si ni vang chu ni lo la. Oh. Teta thangta pu kake thangta ni kake. Oh, ta ni kake. Ante non nanglitum la kachethang plup la non Aadhaar card pen voter ID kepalink along nanglitum klemdunlo ma lo? Klemkle lang. Oh, ante la BLO, oh, BLO atum ta chevangve ke di? Vangve lang. Acha. Accha, ante non lahai hai nanglitum isi alam non neli nang-arjuthulang, mane non dak rong pirthe non la BJP to sorkar ke chipu ke poriborton asorkar pu, laso poriborton along ne dak kachingthur thangta ave, school ahem ta ave, pen isi abang ke PMAY-G ta ave, sarpimar atum ta Orunodoi ta long ante lapen job card ta ave kadi. Lasi lahai kave along nanglitum la kethe keding atum aphan non minister atum aphan nangli pine kachiningri unit ason do. Nagaon district pen banghini a-osomar atum aphan kenep kanghupon pusi Diphu raikom saiki atum birta longlo. Lapen Diphu Police Station kaparlo Rongnihang Pathar along Jiabor Rehman ahem along banghini a-osomar atum aphan adung arai atum theklongsi kahonthe kedo ajok Village Defence Party atum birta pisi Phaikuni niphai 4 adap apor malom la banghini a-osomar atum aphan Diphu pen Dimapur an keponthuji aphan kabor-ipon bom ahut bus along puthot kethap ponpo pu ahut Village Defence Committee atum thekdun longsi nepdun pen Diphu Police Station along an vansi raikom saiki atum arideng hodai ponlo. Labangso osomar atum aphan kenep kanghupon along kachingnang chek atum Khatia Khatun, Nagaon District asor lapen Jiabor Rehman, Diphu Rongnihang Pathar asor pusi pangthekpon. ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বটদ্ৰৱা থানাৰ আণ্ডাৰত দুজন minor victim kidnap হৈছিলে। তো তাৰ কানেকশ্যনত বটদ্ৰৱা থানা 102/2022 কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছিলে। তাৰপিছত তেনেকৈ আমাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে যে মাইনৰ ভিক্টিম কেইজনক কিডনেপ কৰি, যোনে কিডনেপ কৰিছে, ডিফুৰ ফালে আহিছে বুলি বা ডিফুত আহিছে বা ইয়াৰ পৰা লৈ যাব, এনেকুৱা খবৰ আছিলে। তো খবৰ পাই আমাৰ VDP, ৰংনিহান পথাৰৰ VDP, Panbari, বৰগাঁও, হৰিলাল বস্তি আৰু আমাৰ ৰিপৰ্টাৰ ছাইদুল ইছলাম, ইহঁতি খবৰটো পাই ৰাতি আমাৰ TOPৰ পুলিচ আৰক্ষীৰ লগত গোটেই ৰাতি সিহঁতি মানে অভিযান চলালে, ক'ত আছে ৰিকভাৰী কৰিবলৈ। তাৰপিছত আমাৰ এইটো খবৰ আছিলে যে সিহঁতি বাছত দি পেলাই মানে ডিমাপুৰ পাৰ কৰাই দিব পাৰে মাইনৰ ভিক্টিম কেইজনক। গতিকে বাছৰ হেৰিত ৰখি থকাত তো আমাৰ ফটো আছিলে, মাইনৰ ভিক্টিম কেইজনৰ ফটো আছিলে। তো VDP আমাৰ যিকেইজন আছিলে সিহঁতি কাৰেং বাছ ষ্টেচনতে সেই মানুহ এগৰাকী, মহিলা এগৰাকী আৰু বাচ্ছা দুটাক স্পট কৰিলে আৰু লগালগ সিহঁতৰ লগত এজন মতা মানুহো আছিলে, সিহঁতক আটক কৰা হ'ল। আটক কৰি ইমিডিয়েটলি সিহঁতি TOPলৈ আনিলে। তাৰপিছত TOPৰ অনাৰ পিছত আমি যেতিয়া স্পট ইণ্টাৰগেশ্যন কৰিলোঁ, তেতিয়া গম পালোঁ যে লেডিগৰাকীৰ নাম হৈছে খাতিজা খাতুন। তেওঁ হ'ল ভেৰভেৰিৰ মহিলা আৰু তেওঁ ঘৰৰ ওচৰৰে এই ভিক্টিম দুজন হয়, মাইনৰ ভিক্টিম। তো তাৰ পৰাই তাই কিডনেপ কৰি ইয়াত আনি ৰাতি আপোনাৰ ৰংনিহান পথাৰৰ জিয়াউৰ ৰহমানৰ ঘৰত ৰাখিলে গোটেই ৰাতি। আৰু আজি ৰাতিপুৱা সেই বাছ ষ্টেচনৰ পৰা ডিমাপুৰ লৈ যাবলৈ যেতিয়া চেষ্টা চলাই আছিলে, তেতিয়াই আমাৰ VDP আৰু পুলিচ পাৰ্চনেল সিহঁতক ৰিকভাৰ কৰা হ'ল। আৰু বৰ্তমানতো বটদ্ৰৱাত কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈ আছে, তাৰ IO আহিব আৰু আমাৰ যিবিলাক প্ৰচিডিঅ'ৰ থাকে, হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম ভিক্টিমক, সেইখিনি কাম আমাৰ কৰা হ'ব। কিহৰ কাৰণে লৈ অনা বুলি সন্দেহ কৰিছে বাৰু আপোনালোকে? আমি সন্দেহ কৰিছোঁ এইটো ডিমাপুৰ যেতিয়া পাৰ কৰাই দিয়াৰ কথাটো ওলাইছে, তেতিয়া এইটো ট্ৰেফিকিঙৰ মানে হেৰিটো হয় বুলি সন্দেহ কৰিছোঁ। বাকী আৰু ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, আৰু কিবা পালে আমি যি আমাৰ লফুল একশ্যন ল'বলগীয়া লাগে, সেইখিনি আমি লোৱা হ'ব। তাৰমানে এতিয়াও মানৱ সৰবৰাহ তেনেকুৱা চলি আছে আৰু? অঁ। APHLC rat chari la-an sose kapangtang ponji aphan APHLC nimarli atum penta keklem kedam dode sangse pinsi Prekjam havar along APHLC Women Wing keseng pon chimit mepin anpinlo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 2 arni Langpher MAC constituency kaparlo Volongkom Aji Bedia Ronghang arong rong asar ahem along APHLC rat chari kepangtang ponji aphan APHLC aphan ning kachethe nimarli atum cheto ponsi APHLC Women Wing keseng pon. Laso APHLC Women Wing keseng pon ahut aluhi aman pen Diphu LA APHLC amaiphu Deuri Teron, APHLC Central Committee dihin rimbang Rajen Timung, APHLC Central Committee Women Wing sangpi Rita Kramsapi, sangpi Julina Ingtipi, Nirola Beypi, Risika Milikpi lapen APHLC aphan ning kachethe nimarli atum chetodunsi labangso Women Wing keseng amei mesen pen pachun pon. Athema Moriam Rongpipi alangli police OC arideng pen lapu-an injustice kepho. Ape ari si kephlok-et ang ang an pusi nelitum birta long ketheng kechok lapuson kaholo women empowerment and education abangphutin a-women atum sitame labangke ilitum dojoi nangne sangmarli. Ilitum akemang abang ke la ilitum aphan lapuson ikechok ikecheng lapen ilitum aphan imethang adim, imethang ahem along, methang a-Karbi Anglong alongsi ireng keso nang puke chechakji ma? Chechakjelo. Lasi nelitum sitame labang ke ingsamdun rirelo. Laso apotsi Central akehai J I Kathar sir penta dadamot sarpimar nimarli aphanta PS, CC, LA sengdam tupnon pusi ikethan lasi akero pi parpiklo, Central pen nangkachetongdun an aphanta so-arlo asong atum aphan nangcherap nangchetordun along Arnam ahirjume, pinsomar kachesong atum along anta Arnam ahirjume pidunnang, so-arlo kachesong atum an aphanta Arnam ahirjume pido rapetnang. Lasi bangso a-injustice kepho akehaipi Moriam Rongpipi aphan ke alangli justice longvek nangji, lason thakthaksi alangliphan kachenek asonthot ilitum aphan sitame mo lang nangkachenekji ke latum akemang dolo. Lasi itum chesongthip nang ma? Nanglitum lason dharna pine kangniji ason akachesik dothu ma? Lake nelitum ke chesik chedang ponbomlo. Athema ilitum aphan non Dima Hasao sitame ihanglo. Haladak ta so-arlo nangsengnot pusonsi haladak nanghanglo. Lasi Moriam Rongpipi alangli kepho akesung aphan nelitum sitame a-constituency tin sitame chethik chedang ponbompo lapen nelitum birta sitame chipi ponbom asonsi dolo lapen dharna sitame protest sitame nelitum lake doponji aphan atum lata itum chethan pon nang ma? Pini abirta la-ansi kangton chalo, kardom.